Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lahorijan along 4 crore drugs pen banghini amonit kachingnang. Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan gate along naka checking keton kelang asai kedeng along C20 BN CRPF Bulraj Mohan Brahma, IC Lahorijan PP in-charge ASI Jiten Gogoi pen raikom saikhi klemrapet do-an Matijong niphai phli arni ajo Dimapur pen kevangbom ihum Magic Gold amotor along pen kiri kakurukdunsi ke-ongdung a-drugs neppon longlo. Hom 39 sabun ahom along kethapvet 511.79 grams a-drugs nepdun cheklo. Bangso asai along kachingnang chek banghini atum amen Dulaluddin, arta ningkan 30, asarbura amen Abdul Barik, arong Balikatia, PS Juria, District Nagaon. Sarafat Ali, arta ningkan 22, asarbura amen Alaluddin, arong Herapati, PS Nagaon, District Nagaon. Kadokave kenep longchek a-drugs seize ponsi John Das, APS, SDPO, Bokajan lapen OC Dillai, SI UB, Lutfur Rehman atum pen cheparideng ponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. KSA Bokajan District Committee ahin pen Karlitang Pratap Chandra Tokbi KSA founder aphan condolence mate chikimo pon. Matijong niphai pho arni, arni kangsam porphai phora achitim apor malom, Karlitang Pratap Chandra Tokbi KSA founder arong chevoitanglo pu birta longsi Hidipi methang asai hem along Jameson Timung aro Karbi Students Association Bokajan District Committee dunmephu Sunil Kro ahin pen japonsi condolence mate chikimo dun. Sonsi Indrajit Kro tiripi klembang Bokajan District Committee, Sangti Hidi Branch, Karagaon Branch, Hidipi Branch, KSA klembang do-an chetongdunsi jaimek along ardi pidun. Anparta karjong chomrengme keparapdunji aphan kadokave kachetongdun atum pen arnam ahirjume hangpidun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Bokajan District KSA ahin pen Karlitang KSA founder president Pratap Chandra Tokbi alangliphan alangli karjong mesen pen aning samjin pen kepadam longji aphan nelitum ahin pen non arni kangsam nelitum methang asai hem along candlelight program nelitum dengponlo lapen ke Tokbi sir ahem asor atum sitame aphan sitame non labangso akesung mate ning ko-e arni along sitame nelitum Bokajan District Committee KSA pen sitame alanglitum along nelitum arjapdun-iklo. Karbi Anglong Autonomous Council Arts and Culture ahin pen ingdeng 12 Kajir Ronghangpi kachikimo arni ketalon pon. Pirthe adang kachethangplup Kaziranga National Park amen kepalong tekang abang iphi Karlitang Kajir Ronghangpi aphan Karbi Anglong Autonomous Council arum kedo Arts and Culture Department atum pen chepatirpi ponsi Matijong niphai pho arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kohora Kindulangso Kajir Ronghangpi aklam along iphi Karlitang Kajir Ronghangpi aphan chikimo ajaimek peman pon. Labangso ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council Arts and Culture EM Surjya Rongphar kachepahemphu pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdun lapen alohi atum pen MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, EM Richard Tokbi mate local MAC lapen penang an Karbi Anglong Autonomous Council EMs, MACs lapen Duarbagori angkang pen VDC, VDC members lapen Town Committee Chairman lapen penang an BJP party along klembangphu bangphi lapen havar arat atum chetongdun. Bangso ajaimek ateng pen alohi atum vangve angko charli a-osomar atum aphan ta kaprek kaprek a-school pen kevang atum aphan arjan kihi ta chepate pedopon. Mei along CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje tekang, moning Kajir Ronghangpi kachikimo arni ketalon ke Karbi Anglong Day ketalon kethe asonsi patheponpo, pirthe adang ta Kaziranga pu amen kachelong ke Karbi a-ijangpi arje kemenei arnam asopi Kajir Ronghangpi amen pensi non Kaziranga pu amen kachelonglo pu pachethang nangpo. Lasi bangso aputhak National Seminar aphan Northern Region pen anta college university aphan ta phaponpo lapen 2020 aningkan long-e kesongpon apot ta patangponpo pusi rat athengno lamchak chipitekangsi mesen pen bangso ajaimek pachunponlo. Kaziranga pen Risa Ingti, Karbi Anglong News. Laso aphrang nelitum Krungsang Amei doji. Karbi Anglong arleng kesar pen chenglok thekser thekser atum aphan hangji, lapen song atum aphan hangsi laso seminar padoji, laso pensi nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake dak dengponpo laso sai. Sir, tangte sir, hala. La ningkan hini kepardanglo la nanglitum ladak long-e kesom do. Long-e kesom apor ke mo neliphan henlo, mo hen nangli ta do tahai lo. Je laso ke Covid dokok amat, coronavirus dokok amat, ako ladak pen ke election dokok amat, laso asai angdeng nangke contractor aphan pi-et aphi sitame, a contractor abang ta corona kedo amat hospital ward ta kithiji ne kereng ne pu amat hala abang ta klem pangchengchedet. Lasi mo neli EM banghini atum aphan ta chingvailo. Soil department pen dak local MAC lo, chatok ivet chingvaisi. La non la moning Kajir Ronghangpi arni katalonde aphrang aphrang la kapetang-etji aphansi bor-ipon. Sir, Diring along hala Eklavya School kimji pu laso aputhak. Eklavya School alam aputhak ke dak education EM pen chingvailo. Lasi komantusi kechengji ma, lake central government pen nelitum tangka kehang, laso tangka, laso tender ke hadaksi ke call-ji lake central government pen, lasi ladak pen along mo la komantusi kim abang nangtum aphan chini. Oh sir, tangte hala master atum aphan abang dormaha pipe laso aputhak abang. Dormaha ke aphrang ke offline pensi kevang vang tangka poisa. Ta non ke online pensi tangka poisa nangloji. Amat laso ahet kechokche pen ajoksi offline pen pathaidet parok parok ajoine pensi tangka poisa nangkele abang ke kadorelo lapen tangka poisa abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council pen ke state SOPD along budget along lake dengpon-etlo, budget alongsi kedotang ahormu. Lasi aphrang aphrang 4000 kelong adim ke non ke 16,000 longji. Aphrang 6,000 headmaster atum non ke 27,000, 30,000 longji. Lasi non dak ke la correction apotsi kederlo, lasi laso kuri pine kevang ma, lasi non prapjin pen la tame nangle pu tangka poisa tame nangle longte alangtum ko-an ma kelongle, chiklo jon pho, chiklo jon throk, chiklo jon pho, Dhansiri Karbi Kurpho Hemtunpi Kimi kangpu lapen rat ameipi kepamanpon. Dhansiri ahavar Chirilangso aklam along Karbi Kurpho Hemtunpi Kimi Matijong niphai phli arni adap porphai kep ra achitim apor malom pen abarim Karbi Recho Sar Harsing Ronghang ahin pen ingpuponlo. Lasonsi rat ameipi sitame pedoponsi Dhansiri Karbi Kurpho havar amei amephu Manik Rongpi chepahemphuponlo. Bangso along alohi aman pen lakha 90 Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng, phapangjang alohi KKA Tiripi mephu Tonsing Bey, Longsing Bey, Bophong Asar, Semsing Enghi Habe, Longsing Rongpi Habe, Seng Engleng, Burdimen, Lunsepo Sarthe Rongpi, KWJF Violet Beypi pen danglok Serpangri Serpindeng Thirthak Nirmali Asong atum chetongdunlo. Lasonsi DKKH committee atum pen pinpur alo mate memorandum sitame MLA Bidya Sing Engleng arideng pi pajirponlo lapen milo ren hoihoi renredet pu Sarthe Rongpi pen kesonse alun athui sitame ingpuponlo. Bangso aphi KKA Tiripi mephu Tonsing Bey ahin pen penang an Karbi Kurpho Hemtunpi kangpu amei along choarkli chopejo kachepalon nangji aron atang keklem kedam ove kimi atum kepangre ke-ong aputhak than paklarpon. Methang jutang lun temo niyom niti jongsi chirim thekthe pulotangte kevangji arni ahut phusar phisar tirim angthun virdetpo, lasi Karbi Kurpho ahin pen bangso aron karkli chopejo ase amen pen danglok chethan chimun pedoponpo, lasi jasemet non kethurmi a-ove mi atum ardi kachipi akenangsot binong pusi choningripon pedo. Bangso ahut mei ardi kachipidun rong arlo kedo kethe keding sarpi sarpo aklim angphar atum chetongdunsi ardi dojot pen mei pachunponlo. Longhit pen Joysing Singnar, Karbi Anglong News. Labangso Hemtunpi lapen tovar me lang sitame alangtum piponlo pulote ladak ilitum khei atiripi aphan damji. Labangso Hemtunpi pensi itum ladak Karbi akhei itum a-identity abangke itum ladak si dolo. Lasi nelitum choningriponlo lapen pini het sitame MLA kehai Engleng sir sitame vanglo, alangliphan memorandum adahek atum pilo, tovar aphan, me aphan lahai pilo. Lasi labangso memorandum sitame alangtum ning kethe pen kapajirpon labangso memorandum abangke kagos jongjong mate isi lo kilo jongjong ma paplang plera. Alangtum akemang lapen alangtum a-demand charter mukha anke Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi kipi pen kapachunponji aphansi nelitum ahoi pen abangke choningriponlo. Lapen ladak dopik lapen Karbi Anglong arat atum tame labangso Hemtunpi along vang pen Karbi keplang atomo kadokave nangkeklang pen achini pen lote itum akhei mate leaders atum tame Karbi akhei arat aphan, kove kimi aphan, lam keme, kam keme thanpon thekji pusi nelitum pen chinipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aso aphuthak along ardi pitha. Hemtunpi mate itum Karbi kurpho atum aphan ardi piponnon pusi nelitum abangke.